Vola kei Jope, wase 31. Au sa ia oti na veiyalayalati kei na mataqu, meu qai via nanuma vakacava e dua na gone yalewa? Me qai cava na noqu ivotavota mai vua na Kalou mai cake, ka cakava na ka kau na taukena mai vei koya na kaukauwa mai cake? Sa sega beka ni yacovi ira na ivalavala ca na rusa, kei na cudruvi sa duatani vei ira sa cakava na ivalavala ca? Sa sega beka ni raica na noqu lakolako ko koya ka wilika kece ga na icavucavu ni yavaqu? Kevaka kau a muria na ka lasu, se kusarawa na yavaqu meu ia na veivakaisini, meu vakatovolei mada ena ivakarau dodonu, me kila kina na Kalou niu sa sega ni cala. Kevaka sa vakatikitiki tani mai na sala na yavaqu, ka muria na mataqu na lomaqu, ka kabita na ligaqu e dua na ka qeleqelewa, meu qai teitei ko i au, ka duatani me kania, ia me cavu i vuvu na noqu kawa. Kevaka sa gole vakatani na lomaqu vua e dua na yalewa, seu lawa koto mai na nona katuba na kai noqu, me qai qaqi sila na watiqu vua e dua tani, me ra koto vata kaya ko ira na tani, ni sa ka ca sara oqo. Io, na ivalavala ca me ra cudruva ko ira na mataveilewai, ni sa buka waqa oqori sa katia me yacova na rusa. Sa na cavu i vuvu kina na noqu iyau kece ga, kevaka kau a beca na noqu tamata se na noqu vada, ni rau sa veileti kei au. Kau na qai vakaevei, ni sa tu cake na Kalou? Ia ni sa cudru ko koya, a cava meu kaya vua? Ko koya sa buli au ena kete, sa sega beka ni buli koya tale ga? Sa sega beka ni dua bau ga sa cakavi kei rau ena kete? Kevaka kau sa bese ni solia na ka era gadreva na dravudravua, seu vakaocataka na matana na yada, seu kania duadua na qau tiki ni kakana, me sega ni kana kina na luveniyali, ni sa tubu vata kei au mai na gauna kau a cauravou kina, me vaka sa tubu kei tamana. Ia kau sa tuberi koya na yada mai na siga kau a sucu kina. Kevaka kau sa kunea e dua sa mate ni sa sega na nona isulu, se dua na dravudravua sa sega na ka me tutuvi kina, kevaka sa sega ni vosa vakalougatataki au na tolona, ka sega ni katakata ko koya ena vutika ni noqu sipi, kevaka kau sa dodoka cake vakaca na ligaqu vei ira na luveniyali, niu sa kila sa tiko na noqu kaukauwa mai na matamata ni koro, me qai lutu tani na ligaqu mai na civaciva ni tabaqu, ka me ramusu na ligaqu mai na suina, niu a domobula de vakarusai au na Kalou. Ia ni sa cecere cake ko koya, kau a sega ni rawata e dua na ka. Kevaka kau a vakararavi ki na koula, seu kaya ki na koula talei, kau sa vakadinati iko. Kevaka kau a reki niu sa vutuniyau sara, ni sa rawata na iyau levu na ligaqu. Kevaka kau a raica na matanisiga ni sa cila mai, se na vula ni sa weweli lako, ka sa dau veretaki lo na lomaqu, se sa reguca na ligaqu na gusuqu. Oqo tale ga na ivalavala ca me ra cudruva ko ira na mataveilewai, niu a qai cakitaki koya na Kalou mai cake. Kevaka kau a reki ni sa rusa ko koya sa cati au, se vakalevulevui au ni sa kune ka ca ko koya, ia kau a sega ni laiva na gusuqu me vosa cala, niu a vatonaka na yalona. Kevaka era sa sega ni kaya ko ira ena nona vale, ko cei sa kunea e dua e sega ni vakamamautaki ena nona kakana? Sa sega ni moce ena gaunisala na vulagi, au a dolava na noqu vale vua sa taubale e vanua. Kevaka kau sa vunia na noqu talaidredre me vakataki Atama, niu a vunia na noqu ivalavala ca e lomaserequ, niu sa rerevaki ira na lewe vuqa, se sa vakadomobulataki au na nodra be na veimataqali, meu tiko lo kina, ka sega ni curu yani ki tautuba? Me dua mada me rogoci au, raica, oqo na ka kau domona, me vosa mada mai vei au ko koya sa kaukauwa. Me sa vola tale ga e dua na ivola na noqu meca, dina kau na qai colata ena noqu icolacola, ka vauca vei au me noqu isala vakaturaga. Kau na qai tukuna vua na iwiliwili ni cavucavu ni yavaqu, kau na qai toro voleka vua me vaka na turaga. Kevaka sa beitaki au na noqu were, se tagi vata kei na kena dreke, kevaka kau sa kania na vuana ni sa sega ni voli, se vakavuna na nodra mate na kena itaukei, me qai tubu na kau votovotoa me isosomi ni witi, kei na borosou me isosomi ni parile. Sa oti na vosa i Jope. Wase 32. Sa qai cegu ni vosa vei Jope ko iratou na tamata tolutolu oqo, ni sa vakadonui koya tiko. Sa qai waqa mai na cudru i Ilaiu, na luve i Parakeli, na luve i Pusa, mai na mataqali i Rami. Sa waqa mai na nona cudru vei Jope, ni sa vakadonui koya, ka sa sega ni vakadonuya na Kalou. A sa waqa tale ga na nona cudru vei iratou na wekana tolutolu, ni ratou sa vakacalai Jope tiko, ka sa sega ni vakadinadinataka rawa. Ia ko Ilaiu sa vakaberabera ni vosa vei Jope, ni ratou sa qase vua. Ia ni sa kunea ko Ilaiu ni sa sega na vosa ena gusudratou na tamata tolutolu ko ya, sa qai waqa mai na nona cudru. A sa qai vosa o Ilaiu na luve i Parakeli, na luve i Pusa, ka kaya, Ko i au kau sa gone wale, ia ko i kemudou sa qase sara. A koya kau a tarovi au kina, ka rere ni vakatakila vei kemudou na lomaqu. Au a kaya, Me vosa mada ko ira sa bula dede, ia me vakatavuvulitaka na vuku ko ira ka yamaki vuqa. Ia ka sa tiko e dua na yalo ena loma ni tamata, a sa solia vei ira na vuku na icegu i koya sa kaukauwa. Era sa sega ni vuku kece na turaga, a sa sega ni kila na lewa dodonu ko ira kece na qase. O koya kau a kaya kina, Dou vakarorogo mai vei au, kau na vakatakila tale ga na lomaqu. Raica, kau a waraka na nomudou vosa, kau a vakatudaliga ki na nomudou ivakavuvuli. Ni dou a qara na ka mo dou kaya, ia kau a vakarorogo vei kemudou. Ka raica, sa sega e dua vei kemudou sa vakatakila rawa ni sa cala o Jope, se sauma tale rawa na nona vosa. De dou kaya, Keitou sa kunea ena neitou vuku. Sa biuti koya sobu na Kalou, ka segai na tamata. Ia sa sega ni vosataki au, kau na sega tale ga ni vosataka vua na nomudou vosa. Eratou a kidroa, eratou a sega ni vosa tale. E sega na vosa me ra kaya, ka me wawa tiko ni ratou sa sega ni vosa, ni ratou sa tiko lo ka sega ni vosa tale. Ko i au tale ga, kau na vosataka na noqu itavi. Ko i au tale ga, kau na vakatakila na lomaqu, ni sa levu na vosa vei au. Sa uqeti au na yalo sa tiko e lomaqu. Raica, na ketequ sa vaka na waini sa sogo deivaki, sa voleka ni kacabote me vaka na tavaya vou. Kau na vosa meu vakacegu rawa, kau na dala ga ka meu sauma mada. Meu kakua mada ni vinakata lo e dua na tamata, meu kakua tale ga ni veicavilaki niu sa vosa vakarokoroko ki na tamata, niu sa sega ni kila na veicavilaki, kevaka kau kitaka vakakina, ena kauti au tani vakasauri ko koya ka buli au. Wase 33. O koya oqo mo rogoca mada kina, Jope, na noqu vunau, ka vakarorogo ki na noqu vosa kece ga. Raica, kau sa qai dala ga, sa vosa oti e gusuqu na yamequ. Na noqu vosa ena tukuna na ka dodonu ni lomaqu. Ia, na tebe ni gusuqu ena cavuta vakamacala na vuku. Sa buli au na Yalo ni Kalou, a sa solia vei au na bula na icegu i koya sa kaukauwa. Kevaka ko sa rawata, mo vosa tale vei au. Mo tuva vakavinaka na nomu vosa e mataqu, mo tu cake. Raica, kau sa vakataki iko ena mata ni Kalou, ko i au tale ga kau sa buli ena qele. Raica, ena sega ni vakarerei iko na noqu veivakatarerei, ena sega tale ga ni bitaki iko na ligaqu. E dina ko sa vosa oti e daligaqu, kau sa rogoca tale ga na domo ni nomu vosa, sa vaka ne. Au sa savasava ka sega ni valavala ca. Au sa sega ni cala, ka sa sega vei au na ka tawa dodonu. Raica, sa dau qara ko koya na ka meu ca kina. Sa nanumi au meu nona meca. Sa vauca na yavaqu ena ivesu kau. Sa vakaraica na noqu ilakolako kece ga. Raica, ena ka oqo ko sa sega ni dodonu. Kau na vakatakila vei iko ni sa levu na Kalou ka lailai na tamata. A cava ko sa veivalakaya kina, ni sa sega ni tukuni koya ena vuku ni dua na nona ivalavala, ni sa vosa vakadua na Kalou? Io, ka vakarua, a ra sa sega ni kila na tamata. Ena tadra, ena raivotu ena bogi, ni sa biti ira na tamata na moce lutu, ni ra sa moce koto ena nodra imocemoce. Sa qai basuka ko koya na daliga ni tamata, a vakadeitaka vei ira na ivakavuvuli, me vagolea kina na tamata mai na nona inaki. Ka tarova na tamata me kakua ni dokai koya. Sa tarova na yalona me kakua ni lako ki na rusa, kei na yagona me kakua ni mate ena iseleiwau. Sa vakararawataki tale ga ko koya ena nona imocemoce, kei na suina e vuqa ena yaluma levu. A sa cata kina na kakana na lomana, kei na yalona na kakana vinaka. Sa lutu sobu na lewena me sega ni raici rawa. Ia na suina sa dau sega ni votu, sa qai votu mai. Io, na yalona sa toro voleka ki na ibulubulu, kei na nona bula vei ira na dauveivakarusai. Kevaka sa tiko vua e dua na italaki, na ivakavuvuli e le dua ga vei ira na lewe udolu, me tukuna vua na tamata na nona yalododonu. Ena qai yalololoma vua ko koya ka kaya, Me vakabulai mada ko koya, me kakua ni lako sobu ki na ibulubulu. Au sa kunea na kena isoro. Ena qai vinaka tale na lewena me vaka na lewe ni gone. Ena vuki me cauravou tale. Ena masu vua na Kalou, ka na yalololoma vua ko koya. Ia, ena raica na matana ka reki, ni sa solia vua na tamata me vaka na nona caka dodonu. Sa raici ira na tamata ko koya, ka sa kaya, Au sa ivalavala ca, ka vakatanitaka na ka e dodonu, a sa sega ni yaga vei au. Ena vakabulai koya ko koya me kakua ni lako sobu ki na ibulubulu. Ena kunea na rarama ni bula. Raica, na ka kece ga oqo sa dau cakava na Kalou vei ira na tamata, me vakalusi koya tale mai na ibulubulu, me vakararamataki tale ga ena nodra rarama na bula. Mo nanuma vinaka, ko iko Jope, ka vakarorogo vei au. Mo tiko lo, kau na qai vosa. Kevaka sa dua na nomu vosa, mo kaya mai vei au. Mo vosa mai, niu a via vakadonui iko. Kevaka e sega, mo vakarorogo vei au. Mo tiko lo, kau na qai vakatavulici iko ena vuku. Wase 34. A sa vosa tiko ko Ilaiu ka kaya, Dou rogoca na noqu vosa, ko i kemudou na tamata vuku. Vakarorogo vei au, ko i kemudou sa dau kila ka. Ni sa vakalewa na vosa na daliga, me vaka sa tovolea na kakana na gusu. Dou digitaka me nodatou na lewa dodonu, me tou kila vakataki kedatou na ka e vinaka. Ni sa kaya ko Jope, Au sa yalododonu. A sa lewai au vakatani na Kalou. Meu lasu beka ena ka kau a lewai kina? Na noqu mavoa sa sega ni bula rawa, ia ka sega na ka ca e vuna. Ko cei na tamata sa vakataki Jope, me gunuva na veivakalialiai me vaka na gunuwai? A sa salavata kei ira na daucaka ca, a sa lako voli kei ira na tamata ca. Ni sa kaya ko koya, Sa sega ni yaga vua na tamata me marautaki koya na Kalou. Ko koya oqo mo dou vakarorogo kina vei au, ko i kemudou na tamata yalomatua. Me yawa vua na Kalou me caka ca, me yawa tale ga vua na sa kaukauwa me sega ni dodonu. Ni sa solia vua na tamata me vaka na nona cakacaka, ena kitaka tale ga me ra kunea na tamata yadua me tautauvata kei na nodra ivalavala. E dina ga ni na sega ni caka ca na Kalou, ena sega tale ga ni kauta vakatani na lewa ko koya sa kaukauwa. Ko cei sa lesi koya me lewai vuravura? Se ko cei sa solia vua na vuravura taucoko me maroroya? Ke sa nanuma na tamata ko koya, ke sa kauta tale vua na yalona kei na nona icegu, ke sa qai ciba vata kece ga na tamata, ka na lesu tale na tamata me kuvu ni qele. Ia kevaka ko sa vuku, mo rogoca oqo. Mo vakarorogo ki na noqu vosa. Me lewa beka ko koya sa cata na ka dodonu? Ko na vakacalai koya beka sa yalododonu sara? Me dua beka e kaya vua e dua na tui, Kemuni sa ca. Se vei ira na turaga, Dou sa ivalavala ca. Me qai kaya vakacava vei koya sa sega ni vinakati ira loa na turaga, ka sega ni nanumi ira vakalevu na vutuniyau, ka vakalailai na dravudravua? Ni ra sa cakacaka ni ligana ko ira kece ga, era na mate vakasauri sara, ka na kidroa na tamata ena lomaloma ni bogi, ka lako tani yani. Era na kau tani na qaqa, ka sega na liga e kauta. Ni sa rai tiko na matana ki na ivalavala ni tamata, ka sa raica kece ga na nona ilakolako. Sa sega na butobuto se na yaloyalo ni mate me ra vunitaki ira kina na daucaka ca. Ni na sega ni tauca ko koya vua na tamata na ka e sega ni dodonu, me rau ia kina na veilewai kaya na Kalou. Ena vorolaki ira ga na tamata qaqa, ka na sega ni tarogi, ka na lesi ira na tani eso me kedra isosomi. Ni sa kila na nodra cakacaka ko koya, ka sa vukici ira ena bogi a ra sa rusa kina. Sa yaviti ira ena matanavotu me vaka era tamata ca, ni ra lesu tani me ra kua ni muri koya, ka sega ni via nanuma na nona sala. Ia ena vukudra sa yaco kina vua na nodra tagi na dravudravua, ka sa rogoca ko koya na nodra tagi era sa rarawa. Ni sa solia na vakacegu ko koya, ko cei me qai ia na veivakararawataki? Ni sa vunia na matana ko koya, ko cei me qai raici koya? Se sa caka ki na vanua, se vua na tamata e dua bau ga, ka me kakua ni lewa na dauveivakaisini. De ra sa curiti ko ira na tamata, sa dodonu ga me da kaya vua na Kalou, Au sa vosota ga, au na sega ni ia tale na ca. Na ka kau sa sega ni kila, mo ni vakavulica vei au. Kevaka kau sa caka ca, kau na sega ni ia tale. Me caka beka vua me vaka na lomamu. Ena sauma ga ko koya, se ko cata, se ko vinakata, ka sega ko i au. Ia mo tusanaka na ka ko kila, me ra tukuna vei au ko ira na tamata yalomatua. Me vakarorogo tale ga vei au ko koya sa vuku. Sa vosataka ko Jope na ka sa sega ni kila, ka sa sega ni vuku na nona vosa. Au sa vinakata me vakatovolei vakaoti mada ko Jope, ka ni sa totaki ira na tamata ca. Ni sa kuria ko koya na nona ivalavala ca ena be, sa vakasausau ena kedatou maliwa, ka ia vakalevu na nona vosacataki koya na Kalou. Wase 35. Sa ia tiko na vosa ko Ilaiu ka kaya, Ko sa nanuma beka ni ka dodonu oqo, mo kaya, Sa uasivi cake na noqu yalododonu, sa uasivi sobu na nona yalododonu na Kalou? Ni ko sa taroga, A cava na betena vei au ke sa sega vei au na ivalavala ca? Au na tukuna vei iko, vei iratou tale ga na nomu itokani ka tiko vata kei iko. Mo ta cake mada ki na lomalagi ka raica, ka vakaraica na o sa cecere cake vei iko. Kevaka ko sa ivalavala ca, a cava ko sa cakava vua? Ia kevaka sa vakalevutaki na nomu talaidredre, a cava ko sa kitaka vua? Kevaka ko sa caka dodonu, a cava ko sa solia vua? Se cava sa rawata mai vei iko ko koya? Ena ca beka ena nomu ivalavala ca e dua na tamata vakataki iko? Ko na yaga beka na nomu caka dodonu vua e dua na luve ni tamata? Ni sa levu na veivakasaurarataki era sa tagi kina ko ira era sa vakasaurarataki. Era sa qoqolou ena vuku ni ligadra na kaukauwa. Ia sa sega e dua sa kaya, Sa evei na Kalou ka buli au? Ko koya sa solia na sere ena bogi. Ko koya sa vakavulici keda vakalevu, ka vakavulici ira vakalailai na manumanu ni vanua. Ka sa qisi keda meda vuku cake vei ira na manumanu vuka. Era tagi mai kea, ka sega e dua sa vosa mai, ena vuku ni nodra viavia levu na tamata ca. E dina ena sega ni vakarogoca na ka wale na Kalou. Ena sega tale ga ni goleva ko koya sa kaukauwa. Ia ni ko sa kaya ko sa sega ni kunei koya rawa, sa tiko ga vua na lewa dodonu. O koya oqo mo vakararavi kina vua. Ia oqo ni sa sega ni lako mai ko koya ena nona cudru, ka sa sega ni nanuma vakalevu na viavia levu. Sa dala ga wale ga kina ko Jope, sa vakalevutaka na nona vosa, sa sega ni vuku. Emeni.